bilang saro sa mga naghalina sa DPYG, saro sa mga pinag-uurgulyo na muya ang pagsasagiban ni sa DPYG gift giving activity. Ang gift giving activity pigigibo yearly and digdi mahihiling na ginigibo inini mga jóvenes kandaraga para ipahiling na bako lamang pagserbi, bako lamang pakabig ang iba kami, kundi tatauman ang mga jóvenes magtao, lalo na sa mga taong nangangaito. Digdi mahihiling ang sobrang kaugmahan. I remembered sa term ko, na gift giving kami, dinayo namin ang iba't ibang mga harong kan mga jóvenes and kaiba na mo ang mga pag-iriba na mo yan. And dito nagtatao. And di mo mahihiling na sararo-sarabay, nagtatarabangan ang DPYG Senior, nagtataokan sa indang oras, donasyon, financial na suporta, emotional na suporta, financial assistance, kung ano-ano pa, para lang masagibo ang ganitong activity. And it is very fulfilling in our part, especially sa mga natatawan suporta asin biyaya, na nahihiling nga mo kung gura na sila nagpapasalamat. And siguro digdi mahihilig ang masasabi ta na tunay na buhay ang Diyos sa samuya, at ay kami pinakabayan na maghibo kayo ng mga activity. Tunay na buhay ang Diyos na ginigibo kami instrumento para mapaabot ang pagpadaba sa samuyang kapwa. And salamat sa padagos na pagsuporta kan mga jóvenes Candaraga sa gabos na activity Candaraga Parish Youth Groups sa liwat. Thank you.